الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. Dulgun Arafat'tan keyinki en uluu gün Allah Teala'ga sürkündüğü gün, Allah Teala uşunday mehrimli zat, bardığımızda insan balası günah kılganга, tabiatımız günahga jakın uşunday candık bolot ekenbiz. Birok uşu kendelerim, menin jaratkan paygambarımыздың ümmetleri uşunday günahlarına çılanıp kalmasın, günahların götüre albay kalmasın dep uşunday uluu gündөрдү jaratkan. Мындай айттардын ондогонун Кудайың тагдырыбызга насип кыл. Алла Таалам өзүңдүн ак жолуңан адаштырбай эки дүйнөнүн бактысын бер. Ва саллаллаху таала ва саллам ала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин би рахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум. Айтыңыздар кут болсун. Айтыңыздар маарек болсун.